Wastahamilifu wahe Washili Radio Télévision. Usiku wa leo inu tarehi 23 ya septembre mwaha 2023. Ze plateau za Facebook FM zilahiki mdzima, miongoni mwe ma cadre, ma jeune wahe Front Commun. Ni wadjibu eka ngasi harumwa débat public, rewaswili. Ewa. Watukufu ngamdjo urisamihi ukaya zinu nde ze tabu zahe connexion iliyo Komori. Ama, ni wadjibu ri continuer ze questions zahatru, sha kabla ridja kari ndjia, ndo tso djuliza wa Komori, mrikao ndo rampara pvanu, ripara Monsieur Zitumbi, pvoko ngamumdjuao harumwa ze mbwana zahe, ra muda pvala hata na leo. Hazingara ye mbwana yo ka ngutsaho daula ya haki, ngutsaho maendeleo mema harumwa ye ntsi muda iliyo wa Komori watiti. Yo wadjibu mwanama Zitumbi, raha ridja kari ndjia homoni, rihupvoshele marahaba haula mkubali uridjibu invitation yahatru ili ridje rihadisi harumwa ze plateau za Facebook FM. Mwanama Zitumbi, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngauna dakika 2 hau radji ula uliyo wakazi. Ok, maislamu watukufu, haina mahala mliyo, rwalo pvondze, rwalo ndani, mdjorenge shabaha shinu, uya kasi, si uhamba si maislamu ye nusu, uka ngamwamini ka ngapvo wandru wahenshi harumwa entsi yinu, wo uswalisha utsi maislamu, sha bo riaminiwo kasi wasa si maislamu, nambi ukaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba mendji, mwanama Zitumbi. Kabla ridja ka randisa, ripara Zitumbi wahe UPDC, hau Zitumbi wahe Jeune Front Commun. Ok, ze ndrongoo izo zo mbili ngodjo zitsanganya, sha mdjo kaya, mi porte-parole wa UPDC. Naam. Mi mengoni mwa ye mashababi uko wadjo handza entsi yinu ikauhe harumwa Front Commun. Yapvo zo ndrongoo izo zo mbili zodjo utsanganyiha zifanye hazi. Yo hakiri uzisa uka ngapvo wandru pvoko wakati eka watsengelea harumwa ze nyido zinu, warongoa kalima utsamba ngwadjangadje yo na pvala ngwauna titre ya mahala fulani, yo nde mana pvoko rikandza ripvenuwe. Ridjuwe ka hena kalima udjo ka ulamba pvanu ngalangadje yo, Zitumbi wa janibu fulani. Karitsundji harumwa ye Front raha, ngara huzisao harumwa ye makalima ya UPDC. Waliho mkalimani wahe janibu ya siasa ya UPDC. Wakati ya mwiso yanu ye mapartiza wahanyu mndru katsudjuwa ngwenda hupvi. Ipvanu mdivize ha ngapvo UPDC mbili, hau ngapvo UPDC ndzima, non, ze fikira za UPDC pvanu mbili. Harumwa dunia. Naam. Yukiri ngapvo kungumanyo la wandru. Sha harumwa kungumanyo. Naam. Lukiri harumwa le kungumanyo lila, wahaundrwa dingoni. Haka ngapvo wakodjo hwelewa ukaya, eka ndja aibi fikira waitowa, pvala ketsu ladhimu, mdodja harumwa le kungumanyo. Naam. Sha mi yamwelewa uka UPDC ibaki ngiyo yapvo. UPDC, itrendwe ni Mohamed Ali Soilihi, alias Mamadou, wandru wahe, warwa wa UPDC, katsa mandru warwa wa, na udjo shinda wairwa leo na maudu, heze mbinga. Fasiri yapvo, ndo ukaya, ngwaona mbawa, parce que ngwaona wandru, wapveha ho trengweni, ha dunia, ha midji, ha miraya, ha mabavu, ngiyo yapvo. Yapvo UPDC, ibaki UPDC, UPDC kidjanyisiha. Kawisha mndru, haroha, yo ngudjo djuwa uroha. It's problem. Pvanu, ndzaya zodjo kana wandru. Kale mndru ngena ndzaya, haelewa ukaya, djapvo kunga mdjo kanga pvo wandru, raka uhadisi nda sinawo. Be ihamba uka wasa walemewa. Fasiri walemewa, naam, ndo ukaya, walemwa ne zindzaya. Na wandru wakawona hamba. Walemewa ne parti, hau walemwa ne mbwana yinu? Non, walemwa ne mbwana parce que zindzaya ngizo ha windji. C'est-à-dire ngapvo wandru ko, okwaelewa ukaya, kapvatsi mwanadamu wa kweli, hamba nde mwanadamu yakokubali, hayenshi hezi liyo. Na pvanu, wangazidja wamba utsaha ungwana mndru kawono. Ngaridjo udja harumwa hayo masuala yo mwanama. Yapvo mwandzo nhambe kana, mwandzo ndedjeyi nambe ukaya, mi ntsuone problème ya ukaya mwanadamu nge harumwa kungumanyo. Naam. Eka leo kadja kubaliwa fikira yahe, yarenge ka hamengu wanu nkode. Wanu ntsi wakati wona nkode. Unu wakati wa utsanganya fikira na ndrazi, sha kuna udjuwa, parce que ngawe na djirma, hau parce que idjo kelka udjo upwa nkode, wambe ka nge ladhimu rifanye. Nde mna harumwa fikira, nde mna harumwa ndrazi, ye kibinadamu, eka wandru watsanganya fikira hushindwa, mndru djo hamba hushindwa. Wassalamu alaikum. Mwana wazi ndo mbika tsuru harumwa le suala le PDC hauka, pvanu wende mkalimani, au ngaona ndrongoo zindji pvoko ngozi komeyo ndo ndo ndo. Pvanu i PDC ngamshangiro yezi haukaya, nganyi, riwono mndru janibu yahanyu alo waziri, makati ya mwisho. Non, non, naka mwashangiriyo. Ok, maranzi, ok. Maranzi, maranzi. Oui, oui, oui. Hamwe mweu, hamwe mweu, hauka pvanu, ngasi harumwa média pvoko ngasi ma démocrate. Apvo lazima utishemese, kati msale suala, hauka kapvatsi mndru tsudjuwa. Mwaha 2016, Monsieur waziri uliyo apvasa wahe mwenje, apvehwa gouverneur, afaida he PDC, ne winu ridjari mhundru harumwa ye régime. Apvo lazima uriuzisa, uka wende kandadjo uzisa mndru wa UPDC, mana rihuzisa wo pvanu leo, ndapvo yakaya, wewe, undo ulime wahe UPDC. Ok, iyo ndrongoo inu nyangu. Pvanu, tsiyamba sha ngutsondza niredjeze. Lazima. Abi, haka UPDC. Djapvo ko, UPDC wambeha, ende ya wakili Ngazidja. Kadjaumbiwa. No. Ike ha wakili Ngazidja. Bahi, ubinadamu wa kweli, kapvatsi mndru mwema duniani hama nde mndru ya valoriser mwanadamu. Bahi, eka ngapvo wandru wa valoriser Abi, c'est l'UPDC. Aka directeur des impôts. Maintenant, eka leo Abi hahimi, c'est grâce à quoi ? Parce que UPDC wamdjusa. Leo, haelewa kakana ushinda. Rangu pvala hata ha leo, yabaki. Yo suhe yahe. Sha nuri tsena nuhadjeze hindri. Pvanu, leo ndizo mwonao paka, parce que hano mwa ministre. No. Sha ika udjondza wangaliye émission zindji kotsi zifanyila mina li mkubwa. Hudjodjuwa hwelewa ka woyi haro harumwa UPDC rangu hale. Sha kadjodjuwa. Sha mi ngamdjo. Haro, sha mi ngamdjo. Ya ima mtimizi. Déclaration, déclaration. Ngamdjo kaya UPDC karidja hundra zenzi. No. Rangu 2016, kidjadjo kiri mwezi ika karora na baki usiku dzima. C'est le minimum. Yapvo UPDC wahana mishindzi zahawo. Yapvo uhantsi bureau régional, uhantsi bureau national. Bahi rangu 2017, karidja mwona Abi. Iparo harumwa bundjilo katsuhudja. Tsamba pvange La Réunion. Leo ntsudjuwa nge ndahupvi. Leo nge Mwali. Leo nge djau. Yapvo rangu 2017, si wanu hanusu, relewa ukaya, woyi ulo ministre wa énergie itsohenda, ilo kwamba mafura. No. Ino kapvatsi shirika la Said lo Hamadi lo. Inu enzi ya mhugwa igobo inu. Ngolo wa hadisi. Yapvo leo kaula tsi ndasi. D'accord, mwana ma, watsikandza nidjuwe, kabla redja karindjia hofo. Pvanu karitsundjia raha, uka kana udjuwa ndo, kana udjuwa ritsodja rindjie ho moni, ngaona le plein droit ya leo riparisa mndru ya ladhimu rimuzise. Ngodjo hamba kama hamba bi, hamba bi. Marahaba. Mi shababi. Ni we mndru wa mbwana, shababi tsi bahi. Zimbwana uko uzibalia, uzibalia kishababi. Ngamina suala, tsilekeza uka hena mndru djo harumwa ze plateau zinu, madame mi shababi, kana udjuwa ufanya émission ho moni raha nidja katsi musali suala la imani. Uka idja wakati wa ushemeza kabisa. Le suala lahe mwananyasi shababi, yarolo hitswa. Holi ho mndru wa mbwana. Ngufikiridje le suala linu, ne makalima yahe délégué de la défense yadjibu usiku wa juzi. Pvanu, ungu wamba nde makalima ya délégué de la défense yadjibu usiku wa juzi. Naam. Nambiye usiku wa paro mwishiya yarongowa mbabambu. Ika ngotsudjo onele ya juzi. Ya juzi, okay, lilo harumwa. Okay, bahi mimi. Naam. Ntsina udjo urenge ya juzi. Ngamrengo rangu ndapvala hata hapvaha rangu esuku yanikiwa ye hema inu. Naam. Walo niyo, ika uparo mwishiya, harongowa ndrongo ho mbabambu. Yapvo mimi. Ntsina udjo urengeze Ayman Hayeche. Sha izo nakandza nambe hindri. Amwandzo nambe ukaya, haina wambao. Il y a une possibilité ka ngwauna haki. Pourquoi ? Parce que wadjuwa yentsi wayirongoza wezinu. Utsidiwaze ukaya yo ukiri wandjo waendjiziwa ani, Afrique du Sud hamba sensi, yamba hama robo. Yamba hindru, wandru hufa hasibabu le sensi yaendjeziwa iyo. Nambiye sha hindru, shi, werlo pvanu, djatsuendjezwa Komori. Ndrongoo pia ziheya. Ze ndrongoo pia ziheya. Naam. Ngodjuwa apvaha ze ndrongoo zilo Komori. Ndo umezi par excellence. Ngodjo ona mndru yatre mkoba, yatre nini, sha pvala umwe pvala katsutsaha mkoba parce que ngo ndo hazini. Ila namna ya utsahe namna yadjoka hula ila waparwa amba umwaha ule, robo kilo ya ubu, yafanye ubu. Ngolo izo nandzo nambe. Yapvo mi ngamwandzo nambe ukaya, eka hamba izo, délégué de la défense, Mwalimu Belou. Yo haki hentsi. Ho wakati hau. Ho wakati. Ho wandru ya warongozao. Sha yo tsi haki ntsi nyindru djina. Yo ngo zirengodje holiho ndawe, ni namna pvoko ilazimu waneze mbwana izo wakao, ngarishiyao wakati mwindji, eka ngofanya ze déclaration zaho. Ngutsaho mahakama ya haki, ngutsaho wandru wadhulumishiha wahule ze haki zaho. Amin. Nyi wandru mwafanya siasa, wanu lazima ri mkomeni harumwa le suala linu. Ukaya, ngamwanao na mahakama ya haki. Nyinyi, ngamdji opposé ojo kweli kamtsina ze nvuu. Le suala linu. Ya Ayman, nyinyi ngamlirenga oje en tant que ma jeunes wa he front. Ngarenga ukaya, yentsi irengwa otage. Yapvo isha hatru hindri. Ndo hukarambe, ka intsi nde heli wa mwendo lo wantsi. Sha ngarombo Mwenyezi Mungu. Ze ndrongoo zinu zikauhe. Parce que huono ukaya, ngasina sorte ya sensibilisation harumwa ye mabavu. Na iso karitsudziha, ze sensibilisation zila, pvanu ila légal, wandru wa manifester mécontentement. Non. Ba ingodjo ona, ngaridjo hulwawa, ngaridjo tulwa shivani, sha ngaridjo hu manifester, rionese ze mécontentement zahatru, pveni wanu wandru wabangwa na sirikali. Quand ngamdjo ndo wambiya usoni ho. Karina utsatsaya, sha ngaridjo mwambiyani. Bien sûr, mwana Mazitumbi, yo, besha kutsungeza rusele suala ilo, hauka ngasina huba kabisa. En tant que shababi, ni shitrendwa shidziro, ni makalima madziro pvoko ngawao harumwa ye makati ya mwisho yao. Mwana Mazitumbi, usiku wa juzi, ze daula nyi huru, zikao djihundra harumwa ho Nations Unies, haubadili fikira, haudaidia zintsi zahao. Ye mhuu wahe daula, hafanya discours wi. Taradjamu dje holiho ndawe. Yo udjo ndzambe hindri, ye mhuu wahe daula. Voilà. Holiho ndawe, tuanze. Ngodjuo mdru uko mimi. Non. Tsishiye mana nakahuandza nishiye mbapvi. Non. Ndjakahulinda, yani ndjeze ankili, omdjo mwa pvala. Izo yambao. Non. Non, non. Tsishila mbapvi parce que watrendeya ye mwananyasi wa Kongo, la Kongo au. Guinée. Ula Guinée au, Mohamed Doumbia. Doumbia. Halafu, wanu SMC ya Mbeni, watrende wa isisi, rangu ndo waka isisa ini. Yapvo tsika hamba nari, wona sana ishiliya. Non. Ya Mohamed Doumbia. Nakaudja nishile inu, yapvo tsamba na nishile kwa mdjo izo yadjo yambe. Non. E discours ya Azali wa Assoumani. Kudjaka udjuwa uso wa hayo, kudjaka udjuwa udingo hayo, kudjaka udjuwa buhari wa hayo. C'est-à-dire, hama mdru yaka harumwa tabiri, nge yare, ani se, ntsudjuwa nimjuje mdru hindri. Parce que eka udjwandza angaliye, wandru wakohenda pvala, ba hize ndrongoo wako pvala, ale quel que soit ye thème ya utilisé, hau idjo ka udiscutewa. Bahi, c'est le moment le plus ya lazimu mwanadamu yambe ze problèmes zilo harumwa ntsi yahe. Mambo discours ile itsopangwa pvala pvapvo sur place, kedja pangiwa. Le discours ya mhuu wahe daula. Sha pvanu kudja kauli nambe tso sile zila. Pvanu. Non. Mtrendeni ndrenge ula président Mbushini ya démissionné juzi. Bahi, tsimwono ila mwaha djana kafanya discours yahe. Kapvatsi mkomori ya suivi e discours iyo, wo muli wahe watsotsi, watsorindinda. Parce que hamba wao nda wana rendo ho lopitali, ridjuwa ka ngauna moyens za uyenshi, parce que inde ntsi harumwa e dunia, oko ndo fikiri mba indru wadjo kahula. Bushini, quel que soit ze problèmes zao, sha kwalo fikiri kamdjo kahula mba indru wakati fulani. Nasiwanu? Bahi, ika hudja ikazwa ya Muhammad juzi. Halafu mimi, ze ndrongoo Azali yahamba, ngiyo hama tsi discours ya préparewa, tenant compte nizo zili mlindao, ne ntsi, e namna yenshiwo. Sha ngasi, ila discours iwo kongilingana na wakati, holiho, Ngaso, ngarandura gabili vote, ukandza menu ngene ntso tsinda zila. Kandza wese ukaya. Iyo nde mbapvi yakahumdjipviya yambe. Sha nu enda ngaliye. Mamadi Doumbouya, eka udjwandza udunge discours yahe, haeseye. Hareme macolons. Bahi harumwa e discours yahe haonesa hindri. Elima vraiment ko haina mndru iladhimu yaifikiri. Hamba mtsodo ona wandru wamba ngwafanyo coup d'état militaire. Sha namwono wandru wafanyo coup d'état institutionnel. Hazamba kadjazamba. Hazamba. Bala karongoza ndo. Akarongoza ma Européens. Ha? Akarongoza CEDEAO, akarongoza. Akawarongoza. Sha pvo akaurudi arongoze wanu warenga zentsi mateka. Mwelewa? Wanu, si udjo uhamba le jeshi la Komori, kweli. Kartsuona e valeur yahawo na pvo ndo waliyo. Parce que harumwa e dunia, jeshi wahakungumanyo kolo ukantsi lidjiimposer par rapport wo wuyi wa président, par rapport wo mwendo wahe ntsi, wo udjuwa amba non, c'est pas comme ça. Paro zishiya Komori. Kudja paro zishiya. Yapvo c'est pour te dire. Oui. Ukaya haina heli Azali yambe discours yahe. Mimi ndjaka uitene compte, parce que ndjaka udinda yambe tsotsi de helila, eka udjwandza uisuive. Bahi ya affaire kwa bese peut-être hadjore mwa kotsi, dia Maore, uono hairongoa en 28 secondes. Sha mkahunu mwa 20, je dis bien 28 secondes. Mwa ukaya Azali Assoumani hatowa le suala la Maore hu Nations Unies juzi mlamba kaba nyuka mtsu shukuri, mtsu mbuka, leo nga mtsu mbuka. 28 secondes. 28, bien sûr, hazamba. E izo bado hutsorongoa pvanu izo zipviri, 28 secondes. Iyo nde heli ya président yamba yarenga ntsi mateka. Hatafsiri. Hatafsiri discours ndjaka uyona na mana mimi. D'accord. Katsuandza rizizime kabisa harumwa le suala ilo, shika wadjibu karibu parisa, rihuzise le suala lahe discours yahe mhuu wa daula, mhuu wa Umoja wa Afrika, discours pvoko haibaliya hwenda ho Nations Unies. Ngarindjiyao harumwa e siasa ya makati yanu, hukaya siasa nyo na putu. Asi bahi nda nyi ma jeunes, ngamdjo rappeler amba pvi nyi ma jeunes, rimkaribisani harumwa ze plateau zinu, mrambiya ndrongo pvoko ngizo harumwa ze archives zahatru, tsi ba ngizo harumwa ze archives zaheze mémoire zahatru. Voti tsi voti, lo nde le suala mdzadze pvoko hali hantsi pvanu, amma ritsikandza ripveliye wana makalima hama ndawala. Mwana maze tumbi, isiasa ngiyo na putu. Ye ma jeunes nganyi dahu, wakati tsamba uyana. Non. Position yahanyu. Pvanu, tsihwambiya ndrongo, ngono ema hatru. Nao. Katsi sawa. Wanadamu piya kwana udjuwa uka sawa. Warizaya, nao, wotsi wadzima. Ye midji, yotsi midzima. Waridjuhu, wotsi wadzima. Kabisa. Yapvo ifasiri yahapvo, ngapvo wandru ko kwatsu amini ka wazalwa. C'est-à-dire kwana udjuwa hupveshewo za huwadjuhu. Mimi namhambe tsidjona haya. Nao. Na tsidjo subuti nambe nende mroni, damine arhami. Nao. Hukaya nangari ekipu ya Azali. Mredjezo le suala. Tsidjo subuti nambe nende mroni, damine arhami. Nao. Hondjiya niangariye ekipu ya Azali wangamiza wentsi inu. Yapvo mwandzo nihambe ukaya hindri. Ye bwana leo tsi ndo niandisao. Tsi djana, ntsiandisa hale. Ndja paro changer kalima. Parce que leo, lo mozi tumbi, wo mbaya hangu. Iyo ikana fasiri. Haina mndru yende hata she isimu sha changer, mbaya he uparwa. Non. She isimu shakana fasiri. Iba na mtsudjo ona ze ndzaya. Ndi wazi izo nimwambiyo ni na usiku. Na pvweka uno, angaliya zinu ngomkofanya nyinyi hapvaha. Naam. Ngamtsongo urenga zila rahamba. Effectivement. Mrudi mzitiya, ngambe na mwishile madjindru wa uzila hamba djana nizo hamba wapvaha. Halafu izo ndizo, ndjendre mwambuda, parce que pvanu wana hatru wadjo uruzisa. Ewa, pvanu kutsu waniya, ngotsungo waniya, emakalima ho yatsipvi harumwa ze réseaux, sha kutsu waniya fikira. Non, c'est-à-dire que, ngapvo emakalima, pvanu haina wakati waniya kalima. Naam. Yapvo huwaniliye ntsi. Parce que emakalima yanu katsudja ha mimi. Naam. Sha yangandjo hasibabu nde ntsi. Leo ngamwambo ukaya, ye ntsi irengwa mateka, kapvatsi zendao, économiquement ifu, uono, ndinatolwa juzi, o Banque Centrale. Mwelewa? Maintenant, le Comores, ngwailo à peu près 189 milliards virgule sijui hindrini. Na iyo katoka urenge ntsi inu. ika au point mort parce que waparti avec un pourcentage, abisi bala rika yula 5%. Sina à peu près. Kaya, we mdru wa Mohamed Ali Soilihi, kutsandza uminimiser ye régime. Ewa, d'accord, merci. Ok. Ndo ukaya. Naam. Nganyi harumwa ze archives zahanyu. En novembre 2011, risamihilwa ye maleni ya Komori. Bahi risamihilwa jusqu'à 80%. C'est le minimum, en fait. Iyo ndrongoo ko kazidjatsatsaya, ho baada na Mohamed Ali Soilihi, yazifanya, sha izo zifanywa publiquement. Ye mana wanu wapare mapesa anu. Wasubuti wandru wapara, no. Nde apvo wakaya waka maleni yalipvwa. Nde apvo waka waka maleni yasamihilwa. Sha ika tsi ndizo kwadjo pasiwa. Linda pvapvaho. Udjo wona pvahanu udjo kaurema. Parce que pvanu tsi harumwa ligne rouge. Yuma utsopara, no kartsudjuwa mapesa mahala yendao. Tsotsi misafara. Mwelewa? Mwe winambiwa wakati Azali yadjo shinda yafikiri yentsi, no haina mfumo, nge lazima apashe kado mbili na ndraru. Yo tsi mastaajabu eka raisi ngupashiyo. Aibo. Ah, bien sûr, parce que wanu, wala, nge mhuu wahe daula hadisi na, ye wono Macky Sall. Wa Afrika. Ayo, Macky Sall, wala président wa, yarengwa ye Dar es Salaam, wala hafa wala. Magufuli. Magufuli. Hafanya combien? À peu près 5 ans. Kadja paro déplacer harumwa entsi yahe. Sha hena mwingine plan politique. Justement, kadja paro, non. Hena mwingine plan politique yahe, mwana masitu. Non, non, pvala eka mdru handza, pvanu, ntsuamini ukaya ngapvo djoro la avion. Azali yatsuliona rangu ye seta ila ya pvanu kudjuruma mdru. Hudi waza ukaya, e déplacement ya président chaque jour, c'est 2 millions. Na apvo kartsina mba hindru. D'accord, mwana masitu mbiri tsiro ya harumwa ye sujet pvanu para pvanu leo ridjeri hadisi. Ye hadisi yaheze élection. Ye Front, nyi ma jeunes wahe Front, rikandza ridjuwe composition, ha ukaya, ngapvo nusu wamba yo ukaya pvala, ma jeunes wala wandru leader fulani. Rikandza ridjuwe namna ye composition, he ma jeunes wahe Front, wapangishiha. Zinu parti politique dje Front élargi pvokao, rambiwa ukaya organisation yahe Front Commun élargi, zila parti politique zatsanganya, zafanya Front Commun élargi. Ngarihundrao ndrongoo yoka, pvanu nyinyi ma jeunes, nyinyi ma jeunes ya leader fulani. Rikandza uripvenulie non, organisation. Si ma leader, non, non, si ma leader, non, non. C'est-à-dire, ah, bon, ngazambwao, pvanu. Oh, kuna udjuwa uziya, parce que pvanu, e aswili ya Mkomori. Non. Ani udjibiya kangu tsamba mo boti. Boti na fondement. Eka hunipara pvala, apvo upara UPDC. Upara dini, upara djuwa. Upara ani, c'est-à-dire, wala wandru, ce sont des composantes zaheze parti zo piya, sha rakubali yana, nda sinu wazee wahatru, non. Kona ranyise mbwana. Yo nde hila ralo pvala. Ila mécanisme ya hazi, non, ya préparewa, yapvo wazee wahatru ngwawo namna umwendo hawo, ngasina umwendo wahatru. Ngwelewa, wala si tsi mdru, si tsi wandru wa mdru fulani. Aa, si wandru oko ngasi harumwa mvuli. Non. Wahe Front Commun. Yatrendwa ni Mohamed Ali Soilihi. Yatrendwa ni Mohamed Ali Soilihi. Imba biyo ntsu douter là-dessus. Ntsudjo ka wandzo maelezo ya saya. Si ngasi harumwa mvuli uwo, karidja bouger. Karina udjuwa, karina udjuwa, ndo pvepvo wayi makalima yanu, ha ukaya zinu ngazambishao. Tsi bahi pvane mana narenga le kalima linu, wayi tsi mdru mhule. Sha wayi mdru ndanyi. Tsi bahi mdru mkaribu nawe kisiasa, ya kijanibu. Yamba ukaya, wala mashababi wa Yusuf Mohamed Bwana. Ah, d'accord. Zida hazamba, kauzisha, kakusa, ngwandzo mkumbuwe, zida hazamba, yokaya, no, ula tsi ushababi wa Front, sha ula ushababi wa. Non, non, yapvo ngila dimwele wono ngondzima. Yapvo maudu djo kiri ambe wala mashababi wa Baruwani, usha ngudjo amba ka mashababi wa Adamu, ni usha ngudjo amba kaya wa député Nasimo, Twahiri, mbole hadisi. Parce que sisi, haina wakati riaona fikra, radja raeleha usoni mwa wazee wahatru. Dahi le premier à intervenir, Yusuf Mohamed Bwana, yo udjo neka, ye fikra iyo, yo ndjema. Non. Au ye fikra iyo, yo mbi. Non. Contrairement yahe mwanama, mwangu, Razida, yo wona mabala ngari mbuho plasi. Yo. Ngwelewa? Na pvanu, zinu bwana, bwana tsi upvuha mndru plasi. Kusha ta nyumeni pvanu habari, mi tsi ndo mdjini hatru. Mwelewa halisi. Halafu ngamwandzo nimwambe ukaya. Pvanu inu, ntsudjuwa pourquoi yadjodja uri nasabisha na Soum Mohamed Bwana. Na apvo, eka ngwa yapvo, wakati yakapvo, si tsi okanda sina upia. Wakati yakayapvo. Djudila ndo kanda, non, non, katsi harumwa furu. Non, non, pvalenga harumwa furu. To, hau. Do. Hau ha, non, non. Je. Mana maze tumbi ngu to. Hana swaze dhwamana, ba. Ah, hadjilalusa. Ah, hadjilalusa. Wakati yakayapvo. Halafu hamba ngudunge groupe, hamba ka, ngu apprécier. Djana hamba ye kapvendze mwinyi, ayi, Mwinyi Baraka hafanya undrwa dingoni. Tsi lezo hamba. Leo hamba kaya ngu mmiko haki. Wo fasira pvo. Fasira pvo mwangaria. Na kima réaliste. Halafu eka ulwandzo angalia ya hadisi nda ina wendji, wandru wa Mwinyi Baraka. Sha haonesa ndo ya uka wakati ula haka hadirwa. Ewa. Ah, bien sûr. Zamba ndo. Shauri sa mndru mwendza ankili. Ika leo, pendant des années, des années, nihwambiye rangu. Ukaya parmi ze éléments rilo nazo. Non. Zatsongeze mbwana inu yatsuhenda. Sisi avant rika udute Mwinyi rangu hale. Dorénavant. Bahi la zida, de kina kamba kwatsu mdute. C'est pendant 3 ans, ndo kadja djira, pvala kwaliri pvwa mwaha. Pvala na siku ntsodjo pvwa mwaha. Ah, haina siku ntsodjo pvwa mwaha. Halafu leo pendant 7 ans, ayi pvanu vraiment tsi pvwa mwaha. Ayi. Yapvo yankili, réellement, yankili ya mwanadamu yasoma, kumgwa djaila, hamba ye, wala hamba ye hindri. Ingénieur en Comores Telecom, yapvo, amdjwamba hindri. En réalité. Ngolo hadisi. Mana basi tumbika su. Kana udjo washi haya wandru wasidjo fikiri ukaya. Tsena, voilà, voilà. Sha, le upara pvanu harumwa suala lesi vote kana huba nafasi leo. Bismillah. Ha? Kandza uritafsiriye. Wananyanyu makabadzima, wazee wahanyu, wahe front. Ukumwambia, usiku, ridjo udjuwa mndru mdzima, hadévier. Heze fikira buko ngasi nizo ya ukaya, hende harumwa vote, na buramba karitsuda harumwa vote, mpaka rihundru uhakikifu wa vote. Ngamdjo hu, hanse mbwana, mumkaushiye, mzamba pvala, kabala, sisi, waka umhodjini. Kandza utafsiri she itrendwa shaho wandru buko, ndo walo élection vote, élection. Wala matraître. Ayi. Ah. Matraître. Kuna udjo hamba djana, ngondo mbepvoni, udjo hamba leo ngondo mroni, ka wotsi traître. Ayi. Ah non, mais qu'est-ce que tu veux comprendre ? Djana. Naam. Pvanu, ngamwandzo nde mbepvoni. Pvanu sisi ngwa djailiya. Wao ndo watsuandziha ze ndrongoo zila. Wizo, wizo ze conditions. Kuna udjo hamba leo ze conditions zandziha. Oko kapvatsi ndzima. Ye sirikali walo prêt. Wa irespecte. Mambo wala wandru watsungu djivumbiha bahi, wala si. Sha pvala wala wandru djivumbihao. Mama zetu mbentsu. Ah, non, non, mi ngamdjo kanga pvo wandru pvala ko, ye asuli yahao. Wala kwadjaka udja pvala hasibabu hukaya élection tsi élection. Waka hudja wadjuwa peut-être zilo moni. Wahe mbwana inu. Mndru djadja mfara basi. Wola tsika mndru terengo hali. Ni unike exemple. Kukaya wa parola wa kartasi. Communiqué ya Ndzuwani ini. Waonesa kadja mfara basi wotsi ndasi. Iyo wazamba clairement. Ika ngwandzo mdjuhuri. Sawa, tsinda ukanga mvura nao. Ah, ah. Zamba rwatsu zamba, non, ashe, tsizamba, non, tsina habula harumwa plateau inu. Tsizamba, tsina, ila angalia, ndo harumwa plateau inu, tsizamba kadja mfara basi, naam. Ayi, mndru wa mandi, ye Ndzuwani ini, wamba ukaya uwo katsu représenter. Ata mka sami ngamdjo. Ngolewa. Non, avant on savait pas. Mais après, liyo yakaudja idje. Halafu ya hadja. Non. Parce que, udjwelewa dje ka mndru atsangwa Ndzuwani yadja baki pvanu. Katsina hazi yafanya opvanu, sha yabaki, wolewa dje. Ngolo hadisi. Halafu tsami ya mdjo mndru wa siasa, ya bungu lo hindji ngo, mweshidje. Ezo nakandza nambe hindji, c'est quoi ? Ika ngwandzo e papier iyo. Ngamdjo djo hwereya. Bien sûr. Udjo ipublier. Bien sûr. Iyo, hata tsitia, mi nde tia na itarumu e Front Commun. Parce que usiku na iparisa hadadi ntso itia. C'est-à-dire baka dutu rangu. Ah, ye dutu ikaya. Djapvo ko tsimpara tsamba wetsi ndasi. Bon. Non, non. Ikaye mwanamme ngudjo subuti yadje yambe ka mimi tsimpara tsamba bo Djamfa we tsi ndasi. We uka mtuhumu na daho. Ah? Uka mtuhumu na daho. Ayi. Djafari, badi pvanu mwanadamu. Uko yetsi mndru wa hudutewa. Yo ketsu ladhimu ufanye kurasa hata hale. Il faut umlize pvanu. Ngotsudjo mlize pvanu ngodjo elewa ka uyo, weyi mndru tsaho ndrongo, sha tsi nde mwana. No. Ngolo hadisi. No, ba Djafari, basi mi tsile kina na kaumwaza kabala, ula mndru, na kaudja défendre front. Ipvanu ze fikira zahe madjeni watsuhandza wende harumwa ze vote. Ze fikira zahanyu. Ndizo ndapva, ukanu sungu amba ya ukaya. Non, non, ngamwamba unayi. Karidjamba, non, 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 non. Mara zina besoin. Non, non, namrectifier. Mara zina. Non, non, namsha namrectifier. Il faut que tu rectifies. Karitsuhandza rende harumwa vote. Il faut que tu rectifies ça, il faut que swala. Ah, bismillah, moshilio. Msungu amba ukaya kamtsuhandza mda, mambo ya makalima pvoko ya lazimu yambishihe. Ngodjo ka rectifier, ngodjo rectifier. Ngapvo msungu amba uka, nyinyi mwamba kamtsuhandza mda harumwa vote. Olewa? Ze fikira zahanyu, mtsuhandza mda harumwa vote hindri. Ok. Pvanu apvaha hunka ze fikira. Sha tsikandza karidjamba karitsuhandza mda harumwa vote. Aha. Non, namwelewe ndro. Ramba ukaya. Naam. Eka ze conditions za uresa vote ngizo. Ahlan wa sahlan. Hama hindri, condition hama hindri. Ngwadjo lazisite wandru. Ngawenu waka. Ngeladhimu, ike leo, ngeladhimu rikane ma représentants harumwa CENI. Karisi. Sha mparo kamdjenda. Sandai. Sambi shi hau kari mparo kamdjenda. Ah, utsambi ngazambishiwa bo journaliste. Ah, c'est-à-dire. Sambi mdjo. Sambi non, non, wakati. Ya parando. Voilà. Izo nakandza nabi ya para wakati wa djabi karidjenda. Zela Sumani. Welewa. Zela Sumani, raisi wa hidaula. Welewa. Ihadjo ndza wandru wa wende, ya hapara. Welewa. Non. Pvanu kidi mwinyi dia Azali, excusez-moi du terme. Ah bon? Oui, oui. Yo karitsu douter. Non. Welewa, hadisi. Non. Yapvo ngapvo wendji, itso mwinyi ridjo hamba wo Azali. D'accord. Ngono. Halafu mimi izo nandzo nahambe c'est quoi? Nambiye eka leo ngawe harumwa match. Ye match, wewe nde ulo terrain haweche. Sha ili tsena ngoreso match. Ngawe arbitre central. Non. Ze deux touches zo mbili, we ndawe. Ye magoli yo mayili ndawe. Ye juge de camp we ndawe. Ngwelewa? Wewe nde uri tsena udjoka ujuge match. Yapvo wewe, réellement, ngamdjo nifanye. Iyo ya handani. Yo ntsabuhoni. Yo ntsabuhoni. Marahaba, kayiri pvo watsuka wandru wadjana suala ilo. Sha ya pvili. Ngamredjeyi, wanu wamba wasoma, wasomo, oko, il y a une possibilité ka mimi ndjaelewe shizungu, possible. Sha nde article 171. Yeka wonesa, ika mndru yende harumwa voti. Kadjahundra alinéa 2. Kadjahundra, ika ndo andza réclamer, iza mdunga, iza mdunga apvo. Hai, mwana masitombi. Sami ya mdru. Razida hangu zihano ze ndrongo izo, alika kaina ze ndrongo na mtowe. Rantsi bambe, pvanu mbwadjali sharia nge nisho. Pvanu, non, non. Sharia nge nisho, pvala ketsi wana honisa. Sharia nge nisho. Pvanu. Non. Mimi en tant que littéraire. Ngeladhimu ndatsahe mndru yansomee ndro. Ze mots utilisés. Razida, ula mndru ingénieur wa Comores Telecom. Kana udjua. Djapvo konti na udjua. Yapvo, nandi nantsahe mndru yanifasirisize. Wakati yo ndjue exactement, yesho na défendre hindri. Na pvanu, ika ngapvo uhamba ukaya, ngodjo jujua sévèrement. Yapvo ngapvo iza dunga apvo, ye hindri. Est-ce que izo déterminé, kasi déterminé? Parce que, si je me rappelle le mot utilisé, malheureusement, siliwaza, sha mwandzo na boka, yo, tu peux être jugé 5 ans, 10 ans, 13 ans, je sais pas, parce que kesi déterminé. Eba nyinyi ngamtsukulekezo kaya, eka wende ngwatsodjo shindwa, eka watsoshinda, eka. Oh, msumwele wanu. Kushelewa, leo, na suppose, ukongi arbitre. Ndolo ne match pia. Halafu leo, ye population, ngodjuwe ke population ya Komori, utsi ndo wandru wa kwanza CRC. Exemple nge djiprouvé yo. Effectivement. Ngolo wa hadisi. Maintenant, rabaka ndo harumwa voti. Natsufikira ma, richoisisse mndru mwendo. Ngodjuwo kadhalika dje djondo mdjuma 3%. Eka voti za kweli. Sha harumwa sharia shila shahe. Ni madélégué wahe washivoti. Wala mkwamba madéputé. Ngolo hadisi. Iyo ngiyo yapvo ngerilindao. Yapvo rende rafanya. Harumwa ntsabuho, harumwa hindri. Mwana Mazitumbi, pvanu ngwadjeleza ondro. Ngwadjeleza, pvanu leo, lazimu rikomeleza ndrongo zinu ndro. Ili Wakomori warabushihanihe. Mana ngedjo kiri wakati kakashinda mparisani ngarudo harumwa hele ndziro, makati ngedjo kiri. Ngwaendao harumwa hele. Si de hele, ah, d'accord, ok. Ngedjo kiri ze média zatru zinu kakashinda mparisani. Oh, merci. Uka pvanu, ntsokaza mgala ho shira nuparise leo, nikubaliye. Yeah. Mwambao yo ukaya, pvanu, emwa he daula 2006 hakana pouvoir. No wandru wende hamshindi. Wamshindi, sababu ni lo mndru wa hara mtsu. Sha hamba ebala ngo shelo 2006, ele ze, ah, wandru ze élections za sha wandru wamba uka mtsu kari paka amiseki. Ndi namna wandru waka wadjo organiser namna ili watowe Azali Assoumani. Sababu ni leo mtsu nge confiance. Pvanu, 2016. Mamadou akubali ka hashindwa. Hashindwa, parce que c'est un démocrate. Est-ce que ngodjo comparer démocrate na mruru ma dictature? Hudjudjuwa? Sha, bala hala Rasul Amba Kazali nguru bola ngu fanyo Mamadou, hina hara fanya troisième tour. Huziwono, ah, troisième tour. Lukomo ya weka hamba ngu fanyo troisième tour. Luka wandru waone efficacité ya heze ndrongo. D'accord. Ngolo hadisi. Et je regrette parce que ngapvo wandru kwa bese ngwa ba wandru hata kwatsina uzibitifu. Sha ngwa tsungu hamba bahi. Hamodino mon frère. Naam. Ngwelewa? Halafu mimi ziwandzo na mihindri. Karina udjuwa rende harumwa élection. Oko ramba ze élection tsa zinu, sha pvo wahundra wandru fulani. Ewe. C'est-à-dire kamna udjuwa mwe. Yeka wananyanyu wanu wende harumwa ze élection. Parce que déjà, ngwamba déterminé. Dawo wandzo wende, wotsi wananyasi. Politique wotsi wananyasi. Pvanu wamba kwadjaru harumwa e front, harumwa. Ah, d'accord. Eka wanu wadji opposé una Azali. Wenda harumwa ze élection. Washindi wa percer hata deuxième tour. Ngamdjo washangiria hau? Je? Wanu. Non. Yapvo kidja djo kasi wa ungwana. Ewa. Ikaramba katsuhenda. Ritsena, non, non. Wala mungwana, mungwana. Tsena fahamu. Zo conditions politiques. Non, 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 non. Parce que pvanu, ngapvo wa ungwana. Ngapvo wa makuwa wa insurance yinu. Izo kweli? Ngapvo watwana, warengwa iho wahadja. Ngapvo wandru ridjuwa kuwa baba hawo, wandru oko kabla ndjarambe ze histoire za hawo. Kwana unyongoha. Ngwelewa? Sha, nge lazimu elewe. Sisi, ridjidéterminer dès maintenant, huka karina hwenda, apvo karina hwenda. Djapvo uko yamba ngwendo, wo ungwana wahe. Ihatwari mndru atsike gaba gebea. Mna ke déterminé. Sha ngazambisho ka pvanu, ngamfanyo dictature, hauka. Kapvatsi ono ma démocrate. Wanu ngana soka ya mtsu ngambo kartsende. Wanu ngwandzo wende halafu ngamwamia, uka wamba wanu mtsu. Oh, non, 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 non. Karidjaziya mndru yatsende ka ngwandzo. Asha ngamwambo ka. Si wanu ngaresheleza undrongo. Kapvatsi ndrongo ndziro duniani. Hamba nde mwanadamu yamba ngena ankili. Yatowa makaulu hanywani yahe. Sha yarudi yandziha. Yarudi yamba azila ndja paro zamba. Ayi, sana kayo. Izo ndizo ramba usisi. Nizo, izo waniyao, ngo waniyo yokaya, nga mharani makalima wahamba yokaya. Karina kahwende la fulu kanga mwenda ngo djua ono haya. Ngapvo izo. Sha ntswende na be mrienzi ya djadomba ukaya, pvanu hakantsi légalement. Effectivement. Parce que mi ya miso ko wandru wendji. Wendao wanu. Wandru wandzo ani, c'est-à-dire, ntso aminu ka Azali ngudjiyo haku. Parce que c'est comme hama ngwa wendo wambike uka kweli pvanu pvadjiri voti, nasi, pvorono pvatsudjiri voti hapva pvatsuza pvahalwa eshe. Ngolo hadisi? Kati, rambila neza kweli. Baka pvatsi ndrongo ndziro hama nde mwanadamu tsondza mbi. Nge solution ya hanyu. Nge solution ya hanyu, kabu mtsende harumwa voti. Nde mashababi, tsi ndo ndo hazi. Solution hatru? Ah, solution yindi. Ngudjo yono au fur et à mesure. Pvanu, ruhambia juzi. D'accord. Ukaya, pvanu, karina hudjua, risisi Azali pvontsi, ha bunduki ritsonizo. Sha ndo ukaramene population, waelewe ukaya, yentsi kayitsi. D'accord. Na pvanu wamuhambiyo, yetsi zamba mrudi nzambe, pvala ngapvo wandru harumwa emidji ya hatru. watsudjuwe zidjiriwo. Uka mndru udjuwa zidjiriwo kangapvo mwenje. No kapvatsi mndru yasaidilwa harumwa entsi inu mapesa, uko ntsudjuwa pvala ngawo miliari ngavi, hama nde directeur wa Sonelec, weko paro Hadji Djunaidi. Sha wende mndru mwaminifu lo harumwa ezi. Na ika katsi mwaminifu. Ha? Djunaidi ula mwaminifu. Welewa? Djunaidi ula mwaminifu. Ba ngono hata ye président université, hende harenge, hasaidia Sonelec. No université iba eze emiwango. Ngolo hadisi. Apvo juzi ndo waka utapala hata walipvwa. Ngolo hadisi. Ayi, masi, ayi, na udjo amba tsi mwaminifu ila dhima de mrona. D'accord, mwana Djunaidi, we mwaminifu. Wakati rakaziziwa wende no kuba, tsika handza haridje kartimizi zikalima zahatru. Usiku wa djana riono ma jeunes wafanya déclaration harumwa ze plateau zahatru zinu. Matambali ya triko djabo nikana tafsiri hindri uhusu déclaration yanu ila. Ala ila nyangu. Naam. Triko ila. Kawa djambe ukaya. Naam. Wakati eka ukana mu kapvatsi furaha. Wanaho kwatsulinda waenshi. Yapvo ukana mu ngiyo na mana hindri. Naam. Kayiri ufe. Ngalilwa nao. Yo ndiyo nahambia pvanu. Ka nous allons sensibiliser e mabavu. Waelewe. Si tsofanya izo wafanyao. Ze ndrabo ndo we hamba, si ngarendo rambe za kweli. Yo, ndjeo tsi nde sensibilisation. Mfanye déclaration ya hanyu pvanu, tsiono. Ramba kaya ngasina bundjilio. Tsi nde tsiono. Conférence débat. De tafsiri, ngwafanya siasa pvo tsidjuwana. Tsiono hama ila alliance entre ya hanyu ne raisi wa Shababi Mkombozi. Oui. Tafsiri hindri. Ba, ok. Voilà. Ndangu likandza libaki. Ok, ba nizo nakandza nambe. Naam. Tafsiri. Pvala kapvatsi ndrongoo ndziro duniani hama ka kudja honorer mwanadamu. Naam. Uko uona zembi zahe ntsi yahe. Naam. Hubale triko ila ridjali mike Abdallah. Naam. Ila ikana fasiri. Naam. Parce que rielewe ka ngapvo wandru uko wadjwandze ntsi inu ikauhe. Naam. De kinaye. Parce que riwono, harengwa, hafungwa, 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 wo mdzima harumwa shihwi, no, ye mwana mkomori yadjoona izo Abdallah yarendwa, akorendwa harumwa ntsi inu, no, sha yarudi ya continuer mbwana. Ba wandru wa madawala, ba no imani ku, ani wakati entsi inu ketsudjo urenga, ketsudjo hu évoluer. No. Parce que ngaridiwazao ze histoire za hu wanadamu. D'accord. Ila rikandza ridje rionese ye histoire ya Abdallah, no, vers ye combat riwanao leo. Kabala, ngaona wananyuhu. Wananyuhu wala, wakaudja urendre hommage. Na si ngarombo Mwenyezi Mungu, no, ye mbwana, ye ntsi inu ikauhe, ye namna iliyo. Ila nde fasira he triko ila. Nde tafsiri yo kamkudja mhonorer hazi la mbwana. Hazi la mbwana, za Abdallah, yakozonesa, rangu harumwa, rangu dabala hata leo. Ika wadjibu ritsantsauwe, haukaya wandru waono, apvo wandru wadjusa masuala mendji, ibala, ibala, ibala. Mwana masi tumbi, zidakika zihisa, ngawe na zidakika za ubehe message yao, hauradji, kaushirisa ndo, kaudwaza manongo, ubenuwe, ubehe message kabisa harumwa ze janibu zinu zo mbili, voti tsi voti. Mimi, ngodjo niruhusu. Naam. Kambeho message yahe voti tsi voti. Naam. Na doka enyi wandru mwamba ngamwandzo mwende harumwa voti. Naam. Na mweshele maudu zo mdjo mwambie maraya. Si wandru ramba kapvatsi voti, parce que ramba kapvatsi. Naam. Ngaridjo udjuwa izo ridjo hambie maraya. Sha irudi tsena nambe ukaya. Unswamihi nambe ndrongoo. Kosta. Haukaya tsizamba sha kayiri, mziradjise. Naam. Harumwa histoire yahe ntsi inu. Bahi kapvatsi wandru waeleshiwa shanu shema sha hulele ntsi inu, hama nde groupe inu, groupe CRC. Niunike mifano mili. Ndo mfano wa Unicor. Ndo mfano wa hydrocarbures. Nongo ndo wandarema. Unicor ye directeur mwa Unicor haka uroha apvo 11 milliards. Nuhambiye ukaya ho hantsi 11 milliards iyo, wakandza ufanya mkataba ndasi ne Banque Islamique, Yeye hamba non, namtsonika, si c'est pas 3, c'est 5 milliards, hambia nde gouvernement ya Ikililu, hambia ministre de finance, ya wakati yaka Mamadou, eza bakia mdjo gérer. Bahi hanikiwa, bese wala ila 3 milliards, je me trompe pas. Ngolo, haredjeze mapesa yala, huono mahala yo Unicor yakaya. Kapvatsi institution yakao yeshindru hama yini Unicor. Haka uro hantsi 11 milliards, huono neza hantsiwa. Non. Ridja pvaha, ngasi harumwa tabiri, na uwandzani, na ukaribu, na shwelini. Ngono, na masambi ya dongo uremwa, bora, apvanu, ngwa Azali, Azali ye mwema. Haukaya yeye, imani uhambiye hadisi. Bora ye madirecteur wahena pvanu wadjuka hwenda, wahende, wende ombwa wo madirecteur. Kwadjamba ufanye ndrongo, no watsuhenda, ho trengweni. Yapvo vraiment, hau warenge mafoto, wende wakaze harumwa ye, yala majumba watsuwaha, wado amba Azali tsoyi. Yapvo bahi, wende mdru mwema wahe. Nrudi tsena no, nuke exemple ya hydrocarbures. Ba, rikana mze wahatru Mumtsangani, mana capitaine ndo. Capitaine, Shino mweshele iho. Uwo nde ainkiwa hydrocarbures kwa babili. Bahi wono ka e période iyo. Harumwa e période ya Ikililu, kapvadja paruka mafura mayi, montsi, kapvatsi gari lambwa lifu, lifu, hasibabu mafura. Non. Wone mafura rekuliziwa wo hapvaha. Abubakar, capitaine Abubakar. Non. Bahi capitaine Abubakar, wandra wafanya convention ndawo ne Banque Islamique. Waonesa ka eze ndrongo ritsaha usoni mwanyu. Haina wakati mdjo kahula mafura. Namfanye appel d'offre. Mena wadjoka ukubali. Harumwa appel d'offre, ngwadjo dundjiza 1%. Yapvo, ye mafura yakahu, rikahwinkiwa rehuza, reredjeze mapesa rendjeza 1%, yapvo nge hama ripvwawa. Abubakar akauroha, il y avait des cargaisons, zahantsiwa apvo, huono namna ya rentabiliser ye hydrocarbures, avec 7 milliards zahantsiwa. Uwane hydrocarbures, ngwadjailiya, harenge mwana mshe wahe hamuhantsi yapvo, nge iho, sha nge directeur. Madame Hamine, nge pvondze, Alhaji Darusi, nge iho sha nge directeur. Di profite sho baha shinu. Na dukaya, kapvatsi ndrongo ndziro duniani, hama nde mwanadamu utsohesheleya, uka kapvatsi sha hadja shitsoro. Solawa. Leo, maudu, ndo shao. Imana resheleya Wali Swalihi leo, non, ndizo ya hantsi. Hafu mi ndo na wandru wemba tabiri, hari ya mafuko tsala ya woho El Maarouf. Wadiwaza ukaya ngapvo lopitali nkuu. Uko, tous les matériaux ngizo yapvo ya Ndzuwani, sha kedja bulwa, ba Sambi nde yaifanya. Kadjadjo denda Dar es Salaam, kadjadjo denda na Bushini na Égypte. Pensez-vous que c'est l'émergence ? Ile message wapveshao. Halafu rando ukaya. Non. Eka émergence. Non. Hufanya ufuturu. C'est-à-dire na, eka itsumu idjao ndo nda we futuru. Ari kubali émergence, kapvatsi émergence ndjema hama nde Azali. Sha eka émergence ndrongo. Ah, excuse-moi. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji wangalizi watukufu wahe Facebook FM. Washilizi wastahamilifu wahe Washili Radio Télévision. Siku ya leo inu rika pvadzima na cadre mdzima miongoni mwa macadre wahe Front Commun, tsi bahi nde mashabab washangiriya Front Commun Élargi. Nde question raka ulihadisi pvanu, nde question voti tsi voti, ama ripvirilia wana masuala watiti, pvoko waka wadjibu pvura mparisa mdzima miongoni mwa watukufu wanu, ritso wapvira, itsoka hama pvanu rondwa mndru, sha ripara mndru pvoko ngu komeyo zinu ngori muzisa, nde suala lahe UPDC en tant que porte-parole wahe UPDC, ukayi pvanu UPDC ngiyo ndahupvi hazonesa ndo, ukayi ka leo ngapvo waziri waho mwenje yangariya Azali, wala tsi UPDC, e sharia sha UPDC, hau mkontsi wa UPDC ubakiyao. Rimuzisa le suala la Ayman, hazonesa ndo ya ukaya, wo ngwalifikiriyao, ngilo ho itswani, ngwaono wakati wa ushinda wajimanifeste ili washinde wahundre ze haki zahe mahakama ya kweli ya. Rimuzisa le suala la voti tsi voti, nguzioneso ndo ya ukaya, toujours ngwao pvala pva ukaya, kwana udjuwa wende harumwa voti watsodjihobeleza, ha ukaya wo wandru walazimu wadunge kanuni ya kisharia eza ha, kwadjamba kwatsuhandza pvare wavoti. Sha ngwandzao, pvare wa voti zilo na mshindzi, kartsi ya kandza riletse wakati mwindji tsosi ndo ukaya, tsampara pvanu, ze point de vue zahe mashabab, washangiriyao ye Front Commun Élargi, nguzioneso ndo ya ukaya, wala wandru wamba ukaya, ngwenda harumwa élection wala tsi front. Hata. Clair, wala tsi front, sha wala wandru pvoko walemewa na mbwana, ngwadjitamkao wende washangiriya. Azali Assoumani, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.